Aripot na nga damisag ka banda, oh. Oh. May kaptan na namon kato nga waray pa, waray naman yero kita. Didi na sa banda. Didi na may sakob banda. Ano ito na trabaho? Kakulop. Ano ito nga di? Ini sakob banda. Di, aripot na. CR na kulang-kulang. O, aripot na, lalo ko na CR. CR na lang, aripot mo trabaho. Ano ito na ito nga kuno. Ari anay mo ko kay ada kami magbubuhat septic para an imo kwarto. Ito banda dida ito nga kuan, madabho. Waray anay namon mabungbungi. Dida nga damisag ka ito banda. Ini ada nimo kwarto di banda, o, ito dida. Di. Tiya. Dida na sa kwarto didi. Didto. Didi amo didi an kitchen. Ito. Didi ka maghimo septic o para nimo kwarto. Dida. Ibaw na nga daan gamay. Papadakuan na la ito. Ito. Ano di kwarto ini di. Ini kwarto. Adto la ito didi kwarto dinhi mo didi adi. Ini banda ho dida. Ini nga di. Adi ini di ubos banda di. Ito na di. Ito. Ripot na. Trabaho namon kanina, adi an balkon. Balkon ini dinhi banda, o, poste. Taas, para dito nga iton rooftop igbaw. O, ano an trabaho yana. Ito, poste. Tulo poste. Adi, tarambakan to na di. Yo. Poste. Gawas ini, didi banda gawas. Gawas ko na po. Video yan sa gawas. Sa kublaan ay.